нилъ исламалъ кин ахӀулел ругел ритӀухълъи цӀунизе. Гьеб ритӀухълъи цӀун нилъер гьаб диналъул цо хаслъи ккола гьеб. ГьечӀого жиб гӀолареб, иманалда жиб хурхараб. Бухарияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго, аварагасул лъади ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, бицанила, цо нухалъ къурайшиязда цӀакъ ургъел кканила. Гъозул къурайшиязул Махзумият абулеб цинги тухум-кьибилалъул гӀаданалъ цо жоги бикъун, жо бикъараб мехалъ, шаригӀаталда хӀукму бугелъул квер къотӀизе. Гьанже гъоб квер къотӀараб мехалъ, гьаб къурайшиязул квер къотӀарай гӀаданилан абун, жал халкъалда гьоркьор сури, халкъалда гьоркьор жал цинги хӀакъирлъи, инжитлъи, гьеб цӀар тӀаде щвечӀого букӀине бокьун, гъоз цӀакъ ургъел кканила гъозда. Гъол данделъанила, гъозул пикру кканила аварагасухъе щивнигӀаги витӀизе, гьаризе аварагасда, абизе аварагасда, гьеб квер къотӀугейин, цинги гьеб жо, гьеб намус нич нижде тӀаде цӀагейин абун. Щив витӀилев аварагасухъе, лъида кӀолеб аварагасда гьеб жо абизе, шаргӀалъул гьабизе кколеб гӀадлу гьабичӀого тейила абун, гьазда ракӀалде кканила, жив аварагасе кутакалда гъоркьулев вукӀарав сахӀабияв вуго, Усамат бину Зайд абулев сахӀабияв, гьитӀинав гӀолохъанчи вукӀана, 18 сон барав чи. Гьев Усамат витӀизе ракӀалда кканила аварагасухъе, аварагасда абизе, гьаризе, гьей гӀаданалъул квер къотӀугейин абун. Анила Усамат аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кинабго жо аварагасда бицараб мехалъ, аварагас цинги бахун абулеб буго: «أتشفع في حد من حدود الله؟» Ле, Усамат, мун дила дихъе, Аллагьас Къуръаналдаго гьеб жо бикъараб мехалъ квер къотӀилан абун амру гьабураб гьеб хӀад, гьеб гӀадлу гьабугейин жиндихъ вачӀунев вугев. Цин бахун кӀалъалев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ЦохӀо гъосда абун течӀого, аварагас асхӀабзабиги данде гьарун, гьазул жамагӀатги данде гьабун, тӀадеги вахъун, хутӀба-вагӀза гьабулеб буго аварагас, гьадинаб хӀадис бицунеб буго гъос. «إنما أهلك الذين قبلكم». Нужеда церехун рукӀарал гӀадамал, нужеда церехун рукӀарал умматал гьалаг гьаруралго, гьел сунцадила гьалаг гьарурал абулеб буго аварагас: «أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه». Дол церехун рукӀарал умматазул чагӀаз, гъоз цо чи, цо хирияв, нахъасан гӀагарлъиги бугев, яги жиндир гӀарац боцӀиги бугев гъодинав чияс цо жо бикъараб мехалъ, гъоз гъов живго толаанила, гъосие кколебщиниги гӀадлу гьабулароанила. «وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد». Амма цо загӀипав, нахъасан чӀезе гӀагарлъиги гьечӀев, цин жинде гӀарацги гьечӀев, цо гӀадамазда гьоркьов жо хӀаларев гъодинав чияс бикъанани, гъосесин кколеб гӀадлу гьабулаанила гьас жо бикъанин абун. Гьеле гьединаб жоялъ гьалаг гьарунила церехунисел умматал абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадув гьедулев гъов: «وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها». Аллагьас гӀагила, МухӀаммадил яс ФатӀиматица, ай жиндир ясалъ бикъун букӀаранани гьеб нужеца абулеб жо, дица Аллагьас гӀаги гьелъул квер къотӀизе букӀана. Гьале гьадинаб кьварараб къагӀидаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бачӀинахъе гъучӀезабуна. Гьеб ритӀухълъи цинги чи вихьун, нилъеца абухъе, магӀарулаз абу, чи вихьун, чухъа вихьун гьединаб жо букӀунареблъи. Гьедина авараг, гьеб нужеца абулеб жо дир ясалъ бикъун букӀарабани, Аллагьас гӀаги дица гьелъул квер къотӀизе букӀанин абун. Жакъа нилъер заманалъулъ гьечӀищха хӀакъикъаталда гӀемераб унтараб, цинги, нужеда лъалеб бачӀунеха, нижехъе имамзабазухъе гӀодинал гӀемер рачӀуна, суал гӀемер рачӀуна, цинги гӀарзал. Гьаб жакъа нилъер заманаялъул судазги, судьябизги ришваталги росун, мекъав вергьизавун, цинги витӀарав къезавун, цоясул гуреб жо гъосие чӀезабун, асул жо цинги гъосул гуреблъун бихьизабун. Гъоб жо буго исламалъул жиндилъ рухӀияб загӀиплъи чиясул. Гъоб буго доба дуниялда букӀунеб жоялъул ургъунгутӀи чи. ГӀиси-бикъинал цинги гӀарцазе гӀоло ришваталги росун, гьеб жо бергьинаби, гьеб нилъер заманалъ тӀибитӀараб унти буго хӀакъикъаталдаги.